Per Palermo l'inferno sembra non finire mai, caldo torrido con temperature che sfiorano i 40 gradi e come ogni estate incendi. E te ne andrai, come le foglie col vento d'autunno, triste tu te ne andrai, certa che mai ti perdonerai, ma si sveglierà il tuo cuore in un giorno d'estate rovente in cui sole sarà e cambierai la tristezza dei pianti insorrisi lucenti, tu sorriderai e arriverai... Cosa vuoi da me? Il sapore del bacio più dolce d'appreccio che ti scalerà, o arriverà la mia pelle a curarle tue voglie, la magia delle stelle.